UPSC tei TPSC ni coaching khaina bagwi uanana nangliya tei TTADC haphang tubui phai tongo Khumulwng amchaio lukurokni bagwi koktwma kaham. Omo hai kheno tini TTAADC ni CEM borom gwnang Runel Debbarma jaga thai naikha UPSC tei TPSC ni coaching khaina thai. Abono karwibo sikla siklirokni bagwi samung kwrwi wngwi tongwi jorao Tata Tribe bai kwthalaiwi Skill Development Center Khumulwngni Narwai tongthai hall nogo bo coaching khaijaknai thairok naikha. Nainaidi chini mampli o CEM Runel Debbarma tamo sakha siklarokni bagwi. Tini puilano chwng haisingo puila jaga naikha omo hwnkhe chini UPSC, TPSC ni bagwi je coaching classes chwng je start khaina naimani, omni thai naikha chwng. Borok chini puila meeting paimani yagulono borok building hoite khub taratari borok visit khai phainai, o ek dui sapta ni bisingo omono tabuk simno chwng thai ready khe tongkha nai. Hwnkhe omono jara UPSC ni bagwi interested, TPSC ni bagwi, tai bibinno rokom bhabe competitive exam rok je tongmani, omono twi chwng kaham podokhep nana thang tongo chini student rokni bagwi. Hwnkhe oro khub kom chwng jekunu kaisa exam ni bisingtwi bongno chwng chini oro admission nanai. Puila chwng 100 student bai start khaina hwnwi chwng uansuklai tongo, bubagra bai salai paikha. Hwnkhe omono tabuk Delhi ni borok phaiya sak chwng final saimaya kho, tobo tabukni simino thai nai ready khai tongo. Hwnkhe tabuk second hwnkhe chini Tata Strive bai chwng kwthalai TTADC haphang kwthalai khub taratari oro skill development ni training center khulukjana thang tongo. Oro norok nukha na bongni classroom rok, bongni kitchen rok, pura hotel setup omo. Bwswk naithothok khe khaikha borok. Gombo chwng khub taratari no complete khainani phaisikano norok nukha na 80-90% samung no complete wngjak. 80-90% to complete हुआ है। हाँ। और थोड़ा बाकी है, ये भी complete हो जाएगा। फिर उसके बाद हम लोग जल्दी इनॉग्रेशन कर लेंगे, chwng taratari no inauguration khlainai omono. Ebong omtwikhe no aste aste chini TTADC ni je samung kaham rokno nuknai, chini jotto bekar rokni bagwi, chini sikla rokni bagwi, tei student rokni bagwi bo onek kichu kaham khobor tubui TTADC haphang khai tongo. Bubagrani leadership ni bisingtwi samung kaham khainani bagwino swmai tanglaijak chwng, ebong o samung kaham no khainai. Omono aste dire miya se tini phungo se department manbai drop bla. Hwnkhe aste aste tabuk simno chwng cherwi nai tongo. Bo field o tamo khaiman, bo department o tamo khaiman, department wise. Omono bibhinno porikolpona tongo chini, norok aste aste nuknai media ang bwskango saka puila swmai tangma dino. Aste aste phunugwi rwbainai chwng. Tamo tamo khlaina thang tong, tamo tamo khlailai tong, planning, chini planning bo already 90% complete. O 5 bosoro tamo tamo khlainai. Omono aste aste norok nugwi thango. O student je 100 jon hwnma, o khe coaching tonjaknai da sir abo? Oro bo same, iko tabuk jemon oro Tata Strive je khai tongya da. Oro nukha na nung, bongni classroom rok, oro tongnai hostel bo tong bongni, ekta room o char pasta bed gwnang rok. Wngdi no chwng chini coaching class ni bo same system khe no khainai, kintu tabuk chwng khe omono bubagra bai kok salaima khe immediately start khainani. Hwnkhe omo to chini 1 bosor prai nangwi tongkha omo to. Hwnkhe 1 bosor 6-7 mas wngna. Hwnkhe tabuk khe chini je coaching classes, UPSC, TPSC, IBPS, competitive exam ni bagwi je coaching center, UPSC ni alada, TPSC ni alada, batch system khe tongnai omo. Total chwng prothom dige 100 jon student no target khai tongo. Boni bagwi bo future o chwng hostel khlainani planning tongo. Borokno bo hai kheno chwng hachal sampani jara hostel o tongwino kaham khe coaching rwnani bagwi. Ebong tai tabuk puila dige hwnkhe bongno chwng temporary chwng kaisa setup khlailai tongo. Oro omo thaisingo puila o thainai khe chwng. Hwnkhe tabuk omono permanently bhabe khainani bagwi chwng porikolpona nai tongo, planning nai tongo. Bo thaio khainai, bo jaga khainai starting. Hwnkhe omono norok nuknai hai se, o koyek mas ni bisingo. Obo khe free no tonjaknai, sudu TTADC haphang bai no chalokjaknai abo. O coaching center na? Coaching center. Omo chini terms and condition kwbang koyekta tongo. Omo chwng media ni bisingtwi sakhlai rw. Acha, omo to Narwai tongthai. O Narwai tongthaio ki age to guest house tongo, tabole to tongkho. Chini guest house bo wngnai oro. Borok bo saka. We are having half part, no? For TTADC. TTAADC little bit, maximum part is now converted into the Chini je tongjaknai lodging ni bagwi oro complete wngbai khe norok nuknai tongo tabuk bo. Borok bai milnai no chwng khai tongo. Hwnkhe skill development bagwi alka part tei khe guest house bo tongkho tabuk.